Klukkan er sjö, síðdeis. Í Árvogi, 7. júli 2024. Dagurum voru í það að sitja á kontor og hugsa. Og mér þótti eins og foreldri mínir stæðu mér við hlið. Og harmoníum og orgelið sem var prýtti þessa litlu kapellu pressins og presshjónana sem sungu og töluðu og leku á harmoníum og orgel þegar mikið var haft við hér í brúðkaupum, skýrnum og svo framvegð. Kirkjan reis síðar við hátisveg. Ég var þá dekurbann þegar harmoníum orgelið var inn á kontor. Og átti mínar unastundir þar frá blautu barspeini. Móður mín kendi mér að leika á það. Ég hef verið kannski 5-6-7 ára þegar mest var tróðin marvaðin hérna á kontorinn að minni hálfu. Ég var sem sagt að hugsa með fóldur mín og ég spurði mig sé að á ég að segja það í hljóðnum sem ég hef verið að hugsa í allan dag. Svo lokaði ég augunum og sperrti eyrun. Beið eftir táknið að ofan. Það heyri ég allt í henni fyrsta skipti á ævinni. Bank í opninum á kontónum. Það var nú svolítið draugalegt. Og svo fannst mér eins og ég heyrið öllu pípum húsins. Líkt og ég var í hjartalæknir að lusta á hjartslótt hjartasjúklings. Svo heyri ég sagt eða mér fannst það segðu þessi þér líkur að hjarta Gummi minn en segðu bara satt. Við það fór ég inn í stofu og setti hljóðnemann í gang. Og hér er ég og ég stend hér og get ekki annað. En svo maðurinn sagði og þræktir. Örsögur um beinkvíta málningu og íslenska þjóð. Eitt góðan við þetta þegar ég var yngstabarn, Álfheiður og Emils, dekubarn í menningu þar að segja. Tónlist, bókmyndum, guðfræði, málaralist og guðum að vita hverju. Þess að var ekki tróði og honum mig. Ég bara nam þetta. Þetta var hér í andrúmi húsins. Gestir, endalausir gestir sem töluðu svo gáfulega að maður gat ekki hana en tóka við og hlustað. Bækur lesnar undir nóttina svo bergmálaði því að ganginum. Bæði Biblían og sögur Íslands. Það gerist eitt góðum veðurdag þegar ég satt við trommusetti mitt út á rúllu eins og það var orðað handan hitriðstokks, þar sé að rafmarsrúllu eða það er rísa tunnakelli sem rafveitan hafið skilið eftir. Satt þar með dollurna mínar og var að syngja eitthvað sem enginn skildi náttúrulega með ég og berja bumbur. Sé ég þá ekki að kemur maður og þegar ég átt að húsinu á Árvogi og ég stekk rúllunni og segi, hvað heitir þú? Ég heiti Einar Baldvinsson, sagði lágvaxinn maður og fremur sköllóttur.
Eru foreldreðinir heima? Pappi er ekki heima. En mamma er heima. Hún á vonu mér. Já. Svo ég leiti Einar inn í húsið og þar tók mamma móti honum þessum yndislega málara sem mála aðalega báta, litla báta, í vör, með smá vari á sjónum, á þeim í skúr, á tanga, löganestanga, sem hríp lag. Ég heimsótt hann síðar. Velkomin, Einar minn, gangtu í hús okkar Emils. Ég vil beða upp á kaffi og kleinur og sjóðandi hitt kaffi. Svo var farið til borðstofu og þar hófst eitthvað dulafullt tal og ég náttúrulega alltaf boðflennan. Þar kemur í samtalinu að máma mín segir Einar já í verindi. Ég þykist vita að þú sért blankur eins og alltaf. Þessna höfum við Emil ákveðið að bjóða þær vinnu. Eiginlega styrk. Við getum bara sagt árvóks styrk. Og hann er svolítið sérstakur. Við ætlum að byrja um að mála kjallara íbúðina. Sem við leigjum. Og við höfum tekið frá einn sérstaklega fallegan vegg og ætlum að byrja um að mála þar veggmynd eftir eigin höfði. Og við ætlum að greiða þér fyrir það, svo nefndi einhver upphæð og þá misti Einar teskeiðina og í bollann. Ég hafði nú aldrei heyrt svona upphæð nefnda áður og vissi ekki hvernig aftur að skrifa hana. Svo annan góðan við þetta kemur Einar og ég leip á mótunum og segi Einar, ég á að vera handlangarið þinn. Nú, nú. Já, ég vera alltaf til taks í kjallarum meðan þú ert að mála og vinna. Og hlaupu upp til mömmu ef þið vantar eitthvað. Já, sko, það erum fínt. Svo fór hann í kjallarann, ég vissi hann að leið og að vegna sem hann átti að mála listaverk á. Eftir sínu höfði og hann strauk veggin eins og hann verið að gæla við eitthvað. Já, hér, sagði Einar, sagði ekki annað. Þó til að gera langa sögur stutta, þá fylgist ég með þessu listaverki verða til. Og sá hann mála íbúðina. Svo gerist það mörgum árum er ekki áratugum síðar. Ég kem heim með sumarfrí frá námi, skrepp í kjallarann, af einhverjum ástöfum og rek þá augun í það að það er búið að mála yfir listaverkið hans Einars með beinkvítri málingu. Þá var nú eins gott að lýsa því meðan ég man með alla þá allan þann lærdón innan gæðslappa sem ég hafði þá aflað mér þá geti ég best lýst þessu verki með því að segja að það var abstrakt. Það var ekki bátur í vör. Það var abstrakt og expressionistist og geometrist. Ekki bátur. En nú var það falið á bakvið beinkvinda málning og ég tók strikið upp á loft og segið móður mín að hver málaði yfir verkið á sínas? Guðmi minn,
Við veittum leigjanda leyfi til að mála íbúðina. Og bara fyrir mistök þá málaði hann yfir verk einas. Jesus Christ! Hlýti ég að hafa sagt. Og er Einar Baldvinsson úr þessari sögu. Og hið abstrakt geometríska expressionistiska málverk úr sögunni en forverðir þjóðminnisafns geta endurheimt það. Ég veit það, það er hægt. En þannig er með listaverk. Þau lifa alltaf þó þessi reynt að mála yfir þau. Með tómlætis beinkvítri málingum.